Arakan TV News Today. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zedún báiyain asó bekkúnore tehédor sáte cúkuriya. Alhamdulillah. Zedún báiyain de añárar voice ógera ókkol zin fúniba, bekkúne e channel ore share goriba, bála lagile, ar fottek zonor hañsé fathai diba, fottek zone zen voice ín fúnit fara fán, e videor maddome to añára voice ín diyum, onora susto bábe fottek zonor hañsé foóñsai diba. Toi zin video añára tuillum, ín kúb guruttofurno hotá ógera ókkol tuliyum. Toi onorattún, zodiyo ba onorar hañsé foóñse, e channel lo fottek zone, fottek zonor hañsé foóñsai diba, please. Yián onorar hañsé abdar táibo. Toi ei fottóm din zehetu aziya, añára sorbofottóm tuliyum de, íba óilde añárar uggwá maulana sáb. Toi onora dirgódin dóri hoito íbar abas fúinno, onorattún bála lagit fare, toi añára voice ín di diyum, onora susto bábe fúniban buli añí aca gorir. إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Beci beci cúkuriya. Onora zedúne koumor hédmot gorór, lewjilla. Inor mazé, alhamdulillah, zubanor mazé dahá za, honnúa dilor sáte ham gorér, dilor sáte koumolla hotá hoór, ín beggún malumat ó. Toi ó báiyain, aziya bout bosór duk faiyí no, beci beci zulum ókkol háiyi. Koum íba obuz koum, koumore buzái no fare, kiyólla buli hoilé, koum íbattún dil sáda, mogor lekin koumore dhor lagai, dhor lagai, ziyán dilor mazé asé, híyan zahir no goré. Zin dalal ókkol asé, dalal ókkolor fúañti tal di. Hono buzíyore tal de zeno. Te iín añárar za asé ki nam hoó, zedún asateza ókkol guzori giyé goi, iín beggún koumore besi besi háiye de. Koumore Bormar hókumotore besi besi háiye de. Ó mor bazi ókkol, ehón óile buzó, zedún rifujir mazé báiyain ókkol asé óriya, zedún mastor ókkol asé yá, rifujir mazé tesi no farar, folana gorer, dosana gorer, tesana gorer, iín beggún dalalor sáñte. Kintu dalale kessú foicá ane, ítarare 1000, 2000 borak gorí de. Bormar, Mogor dalal eriya. Mog Bormar dalal. Bormar hókumote hono añárar giya goijjé de no. Bana hálike Bormar hókumote goijjé de no. Bormar hókumotore untu hókum ziyán goré Bormar hókumote, híyan eçé báñgiyóre Arkanot ai e Ruáingga dalal tabbi ókkol zin niki asé, iín loi mili Moge tará uggwá hókumot bana. Zulum goríbolla. Tóile héndilla héndilla soliyóre eddin foijjonto aiccí diya. Ehón óile buzó Ruáingga dalal ókkol sino. Ziín rifujir mazé, decór mazé zaibolla, hók loiyóre zaibolla, ziín kessú no goríyóre, elam farai farai decót zaibolla ziín niki gorór, wallahil azim, tuáñrar bútore no din no duniyai kessú nai. Tuáñrare dolil dibolla, iín Ruáingga koumore dolil dibolla, iín decór bútore za asé, e rifujir mazé onoráre dúha der. Decó no faiba, hók no faiba, right no faiba. Yián imanor sáte hoiddé. Ziíne koumolla no mater, manúic ín dhabal hóraf. Ziín mastor boniyóre koumolla no mater, hín dhabal hóraf. Ziín mater, hín beggún biyari. Sokale sógoi onora. Ín Mogottún foisá loiyóre, bicí bicí foisá loiyóre, e koumoré de asé, Rohingya koumoré bisibólla, ín baade tará cokkol loiyé de. Rohingya koumoré Rohingya banai, bidecitta banai, hé decótta card di, hé decót tákoinna buli hoi, e decór bacinda buli hoi, zendilla niki Rengunor mazé, Rengunor mazé zendilla niki musolman asé, hín tuáñra héçiyar ebbere Rohingya banaiye hítarare, Rohingya card diye, hítara bidecót zai fare. Mogor asolor mazé ki Bangali, Indian. Hé decótta no, asóle no. Tóile e hotágan hoitó saidde. Añárar fitna ín banaiyé hone? Gorí kengori farer? Zulum gorí kengori farer? E Rohingya dalal ókkol Moge ín ítara goijjé de. Rohingya dalal loi Mog loiyóre goijjé de. Tóile Mog ar de Rohingya dalal íne Moge bail diyóre Rohingya koum ibáre gulam banaiyóre decót golai, baade golai bolla buliyóre tará mehénnot ibá salu goijjé de. Rifujir mazé só, uti uggúa fati, iti uggúa fati, kiyólla goijjé de, beggún thiañ loi goijjé de fati. Eçé añáttu fati kitta lager? Añáttu añár bái bái Rohingya hoó de ibá ek koum, ek zat, eçé honó forok nái. Tuáñrtu fati kiyólla lager? Uti uggúa fati buli dhahati gorér, uti uggúa fati buli zulum gorér. Uggúa fati zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army decór bútore hókolla mehénnot gorér. Tuáñra edún fati banaiyé de hone? E zedún niki rifujir mazé dhaidhor boinniya, lidar midar zedún marer, haçer, dórer, zulum gorér, beggún ítara gorér. Onora sók haçaiso, e rifuzi báiyain ókkol, beggúne sók haçaiso. Aijja zodi tará zodi sóiyi óito, dhahait tái no faitto rifujir mazé. Sur dhahait tái no faitto. Ín sur dhahait banar hone, e part banar diya, rifujir mazé, uti uggúa part, iti uggúa part banar de, e madari sutor fuain, íne dase dhahait banai de ítara. Zendilla Arakan Rohingya Salvation Army decór bútore goli nizor hókolla, raitolla mehénnot gorér. Ítara zodi mehénnot goitto, aijja duniyaiye añáráre beggúne mehénnot goríyore, koumore, decór nationality banaiyore, Rohingya thairенsa banaiyore, decór mazé ete dine gola di faitto. Hétolla alem, zalem, mastor, zine héçe fati bana rifujir mazé, beggún de asé ki na hoó zalem ókkol, háiyen ókkol. Añára uggúa hókumot gorí fari de manúic rifujir mazé, héçe kiyólla añáráttu gulam bana forer? Héçe kiyólla añár koumoré añára sómoli no farir? Tuáñrar koumot zodi ódde óile, héçe kiyólla dhahain neeler, héçe kiyólla sul neeler, héçe kiyólla bosman neeler, héçe kiyólla magi neeler? Ín añáráttu báfa foribó. Ín beggún banar de ítara. Hétolla onora ze honó kucíce Rohingyar dalal ókkol zendilla asé, ínore baikot gorí felo, fati mati sáf gorí felo. Zedin fati mati sáf goríba, hédin beggúne decólla mehénnot goríbo. Hédin decólla mehénnot goríbo. Ín ze asé tuáñra onoráre aññí sira sira nam no hoóir, sira sira nam hoiyúm. Onorá meérbani gorí rifujir mazé ze honókiye fati bana, uti uggúa fati, iti uggúa fati buli hoó, ín Allah ki kosom, Allar górot hoóidde, ín beggún dalal ókkol. Mogottú foicá loi Ruáinggare naingalla banai, dui lombor banai, honó boitta gola di, tará Mogoré musolmanoré zulum gorí gorí hoón. Mogoré kella Rekain táire za buli hoór, Mogoré kella Arkanoré Rekain piñi banai diyé, yián his gorí no farór onora. Ehón Bormaye saádde de asé Mogoré ki gorí dibolla? Piñi banai dibolla, alok gorí dibolla buli. Bout kucíc gorí saiyé. Larái gorér, folai gorér, uin gorér, en gorér, bout gorí saiyé. No farér kiyá? Duniyai saáre, duniyai zane. Ruáingga koume honó no zane hín. Hétolla no farédde. Rifuzir mazé honó fati zodi goró de óile, hé Sudanir fuaindóre Ruáinggar nam no dóri, hítararé zindila gorí faro, ende ekcon loiyóre, fati mati saf gorí félto. Zodi faro de óile, Ruáingga beggún ekottor ói, ek rosi dóri óre mumikká zaibó ze. Zedún elóndar ókkol asé eriya, mastor óti, moulovi óti, ín beggún beiman ókkol. Ín dec saádde no, Ruáinggar besi bolla saádde tará ya. Híte hálak ói zaiboi, koum beggún hálak ói zaiboi. Etolla onora meherbani gorí rifuzir mazé honó fati gorédde manúic ín rifuzir mazé táito no diba. Tuáñttu Mog Bormar larái gorá no foribó, Mog zaiboi. Arkanor zobin, Arkanor zobin Ruáinggar hókumot ehón. Arkan Ruáingga Salvation Armyr hókumot. Yián mani logói. Hé hotálla onora sirimiri no goijjó, ede fati no hummaijjó, koumoré zulum no goijjó. Bout goijjó, ín félai diyó torika. Ehón Arkan Ruáingga Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, 50 guruf asé, ede añárattu honó fati no lager. Bangladecór mazé honó fati no lager. Bangladecór hátiyar dóriya fati no lager añárattu. 50 guruf asé, zodi intu zodi tuáñrattu fati goittó mone hoó de óile, mujahid bointo mone hoó de óile, Arkan Ruáingga Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, 52 guruf asé de héçe goliyóre, onora ham goró goi. Fati Bangladecór mazé honó hátiyar fati, Bangladecór mazé fati lager. Endilla tuáñra Bangladecór hókumot tuáñrare sóoler, hókumot diyóre sóoler, eé? Tarár nezam loiyóre solor, añárattu Bangladecór mazé kiyólla fati no lage. Etolla, ín zubaijja, fubaijja, falana, dasana, uikka, dikka, zedún niki hoóra, fatir nam der. Ín beggún dalal ókkol, Mogor dalal ókkol ítara. Yián kéyal gorá foribó onorattú. Ítarar ham óilde Arkan Rohingya Salvation Armyre hótom gorón. Refugee mazé zedún fati gorér, Arkan Rohingya Salvation Armyre hótom gorón, tarár moksód yián. Hók no fon. Rohingyare gulam banaiyóre golon, NVC re golon. Aijjó hók gorí no farór onora. Onora mastorgiri hoçé zaibo goi? Hé? Mastorgiri hoçé zaibo goi? Elóm foródde cúkuriya. Ingilic elóm lagibó fura duniyair mazé. Mok fonná kiyólla foródde eçé? Sudder gadár fuain ókkol. Mogor dalal bonibolla né? Ingilic foró, osubida nai. Suddigga, suddir dalal ókkol, tabbi ókkol. Hé? Mogor fún lagai dibolla? Saf gorí ek dok hótom ói foribó. Ek dok hótom óile hoijjó yari goille, amattú noya bafe, noya bafe musolman tulibo eçé. Tó bála óibo. Endilla nafakor fuain, dalalor fuain, tabber fuain. Ín zodi táke de óile Rohingyar decór mal hoi no fariba. Ín foicá loi óra Bormattú, Mogottú foicá loi, Rohingyare gulam banai, óto gulamiyot loi óra decót ma goráibolla kucíc goríbolla fati benne de. Bangladecót mazé honó kisimor hátiyar, Rohingyar hátiyar buli hoi, Rohingyar fati buli hoi, zin gorér, ín beggún dalal ókkol. Ín Bangladecór hókumotoré tuáñra zanai do, ínore dóri dóri óra zikká gorá forikká goittó hoó. Ar Bangladecót zodi héndilla zodi dhahaiti ókkol raké de óile, zedún fitna uçér, e dhahaiti ínor duara uçér de. Híine Rohingya hoibo ítara. E Rohingyar name dóribo, híntu há Bormar mazé gorédde no ítara. Arkanor mazé ere tara lorai gorédde no. Refugee mazé zulum gorédde, refugee mazé dhahati gorédde, partyr nam di diyóre. Ín añára no sai. Añára tabber hándar, dalalor hándar, ín no sai añára. Héçe sair dara, héçe saile beggún Bangladecor nationality ola. Ar zubanor, folna boner, dosna boner, beggún Bangladecor nationality ola. Te hétolla añárattu Bangladecori ki hoó za? Bangladece gorédde héen hoó za. Hétolla zedún niki dhahait party ókkol asé, party no, dhahait party. Rohingyare besa kina gorér, Rohingyare dhahati gorér, zulum gorér. Iín sairé beggún Bangla nationality ola. Te hétolla mor báiyain ókkol, refugee re aijja zodi añára refugee sóni no faridde óile, híyan buzá zadde ki, iín beggún goradde, refugee mazé zin niki leader boni boni óro, koumore átot tali mari mari óro, besa kina goríbolla torika banar, ítara goródde dhahati ín tulle de ítara. Arkan Rohingya Salvation Army re hótom goró. Kiyamotor din no fariba tuáñra. Arkan Rohingya Salvation Army hókumot Rohingyar. Tuáñra dalal ókkole ki gorér, ki gorí hár, kengori bát hár, kengori soler, ín beggún tará zane. No gorér kiya? Thaim asé. Arkan Rohingya Salvation Army cíyari gura átot loi engori dahá de dikko niya? Ín kiyólla dahá de? Tuáñra hítarallá kessú no goijjó, hín añárar átor muthor mazé tará hótom ói zaibói goi. Añárar bútore dóijja.